Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Андрей Тарасенко Таатта улууһугар үлэлээтэ, Дэбдиргэ уонна Туора Күөл олохтоохторун көрсөн туох кыһалҕалаахтарын билистэ, туруорсууларын иһиттэ. Дэбдиргэҕэ 2017 сылтан 10 мегаватт кыамталаах хочуолунай үлэлиир. Социальнай тутуулары сэргэ 30% кэтэх ыал манна холбонон олорор. Хочуолунай толору кыаҕын туһаннахха бөһүөлэк 100% итиинэн хааччыллыан сөп. Бүгүҥҥү күҥҥэ 30% холбонон олоробут, кэтэх ыаллар. Онно өссө даҕаны 129 дьиэни холбуохпутун наада. Ону туох нааданый? Ол оннуттан биһиэхэ самое главное правительствоттан өйөбүл наада, көмө наада, тыа хаһаайыстыбатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын министерствотыттан, ГУПЖКХ-ттан өйөбүл наада. Андрей Тарасенко эрэл хаһаайыстыба үлэтин билистэ. Эрэллэр кыстык хотонноро быстар мөлтөх туруктаах эбит. Былырыын тэриллиилээх хаһаайыстыбаларга көрүллэр көмөҕө докумуон биэрбиттэр да хапсыбакка хаалбыттар. Быйыл көмө хайдах оҥоһулларын үлэһит Прокопий Максимов билистэ. Главы получил добро, всем поровну даем деньги. В этом году? Да. Конечно. Поэтому Они... ты получишь все заявки, подавайте, потому что все хозяйства, вот мы сделали 100, 110 миллионов, сейчас вот первую сумму. И всем поровну даем, чтобы каждому все, там миллион получается, каждому где-то миллион с чем-то. Каждой сестре по Понял, да? Туора Күөлгэ бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин киин хочуолунай үлэһиттэрэ көрүстүлэр. Кыһыҥҥы тымныыларга суукка устата 25 туонна чоҕу эт илиилэринэн күрдьэҕинэн баһан оттоллорун билиһиннэрдилэр. Үлэһиттэр биир бастакынан хочуолунайы механизированнай оҥорорго туруорустулар. Очень тяжелая сегодня ситуация с этим трудом ручным. Поэтому задача стоит найти, изыскать и продумать, как сделать лучше и механизацию продумать в этой части. Поэтому поставили решение. Я думаю, решим эту задачу. Бу курдук олохтоохтор тирээн турар кыһалҕаларын туруорустулар, көрсүһүү үтүө түмүктэрдээх буолуоҕар эрэнэ хааллылар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.